Lama. And Sandesh is here, Kamal is taking the video. You can come little near so that my voice can be captured. We have just come to over here for visiting houses and trying to see how our Christians, our churches are over here in Tabak. Tabak over here. This is also one beautiful town. Kamal can show you the places around. Please, Kamal. And this is Akashi Pul. Backside, the bridge name is called Akashi. So whenever you come to Tabak, you can come over here. It's a bridge, I mean a walkable bridge. Damak te ahise, moikhan laga team khan. Ena kurina moikhan etu la busti te ahise de, sabi de, eman sundur ase. Damak town pra bi aro bishi bitor, 4-5 kilometer nishina hobo naki, ami khan yate ahise, aro yate ahi kena ami khan kunba ghor te Isor kotha bi kobole ase, aro ahi kena kina hobo, piche te ekta ekta kurina apni khan ke chutu chutu video banai kena apni khan ke send kuribo de, koina etu family members khan ke janai di ase de. Eneka busti busti te birai de, moikhan Isor la kam kuribole. Bishi mon khushi pai, atma bishi khushi pai, eneka kam kura time te. Chu, piche te aro video khan loi kena dekhai dibo de, praise the Lord. Ghor bitor te ahise, etu khan pastor ase, tai duijon bi yate la pastor khan ase. Aro ahi kena etu ghor malik pra ami khan ke etu khabo karne di ase, chura aro dahi aro chini. Aro moi tu etu chura khabole mon nai, etu pra moi ke tu alag dahi di kena ase. Etu pet karne bishi bhal ase. Aro etu bi moi la bhai ase, ami khan sob eki logote ahi kena eneka fellowshipping kuri ase. Apni khan laga sob prarthana nimite hi etu khan hoi ase de, etu pra prarthana te bishi modot kuribi de koi kena moikhan la sobse poila ghor tu yate ahi kena ase. Eneka ghor te biswasi khali ekta amar sister etia olop chuka te tai kam kuri ase, etu dikhibo pare. Khali tai hi biswasi ase, baki khan tu sob etia bi Jisu Krista ke loa nai, etu pra tai nimite bi bishi prarthana kuri dibi de koi kena tai la chehra bi video pra capture kurina apni khan ke dikhai ase. Aro etu ghor khan te thaki ase, etu pra Isor morom pai kena etu pra aro bhal hobo karne apni khan la prayer toh lagi ase de koi kena etu janai di ase. To ami khan etia olop tai khan ki dise etu ami khan khabo de koina etu janai di ase. Jehovah se praise. All right, after our house visitations, we are so fortunate to come and see one mini factory. These are the machines, but might be they have not started for a quite long time. So this is something like a kind of sugar cane, but I don't know what kind of factory is this, but might be they let the all liquid, they put it in this type of bottles. So this is the factory. It's in Darrang, sorry, Damak district, sorry. Please forgive me. So we are blessed to come and see over here. So out here also we are going to have a fellowship with some of our believers over here. So these are the machines. Thank you so much for everybody for being always subscribing and loving and, you know. So these are the team and this is the place, the lovely place. Wow. Wow. Hi. Hi. Provide the needs of all the believers here, Lord. We also pray for all the lives. Lord, let these people saw the light. Everyone will come to know the light and everyone will possess. Lord, you bless them. You give them an example of all the people, the family, every believer glorify your name. Many people come to know and be saved. Family. Pray, Lord. Lord, you bless each and every one of them. Lord, we pray for the change to bring, development to bring. This house that we are going is very interesting because we have to go to all through this field, and nearly I was about to fell down on the other side of the field, but I luckily finally I had my balance, so I did not fell down. So eneka hi moikhan ghor ghor visit kuri de, kheti kheti la majo de, sabi, kheti kheti la majo de birai birai kena ahise de. Olop pra gira nai, hoile bi balance thik kuri kena etia ahi kena etu ekta biswasi la ghor de Ahi kena takhan logote prarthana kuribo karne ahise de, chu. Eneka berai thake de, aru etu khan sob toh apni khan la prarthana, apni khan la modot, etu khan sob pra gari te petrol dali kena, kha lua khai kena, ahi kena yate bi bhag kuribo para, eneka apni khan sob laga dwara through pra pari ase de. Thank you so much. গীত গাওঁ নে নাচি নে কি কাৰণে? One, two, three. Okay, okay, okay.